Tere! Selles videos tahaksin ma rääkida sulle sellisel teemal, nagu seda on kehakaal. On sul keegi kunagi öelnud paks või vastupidi kondine? Milline sa välja näed? On see siis kole, vastupidi ilus? Mind on puudutanud minu minevikus kehakaal, see, kuidas ma olen ennast tundnud. Kui keegi ütleb mulle, et sa oled paks või kole, minnes jälle siis lapsepõlve, mäletan lapsepõlvest, kui keegi siis ütles, et sa oled paks. ja siis ma tundsin ennast väga, see mina, kes ma olin siis, tundsin ennast väga halvasti, ebamugavalt, tekitas minus negatiivseid emotsioone, kas siis hakkasid nutma või siis olin kurb selle kõige pealt, et mulle niimoodi öeldi ja siis ma tundsin ennast, et ma olen nagu vähem väärt või ei ole nii hea kui keegi teine, kuna tema ei ole näiteks paks, eks ju. Ja siis, aga see oligi nagu see, et täna tagasi vaadates ma ei ütleks, et et tegemist oleks hirmsal paksu ülekaalus inimesega, aga lihtsalt see kalduvus nagu nii-öelda võib öelda geneetiliselt ja siis kuidas öelda, nende psüühiliste omadustega või nende mustritega, mida kandsin, see oli nagu olemas, eks ju. Ja siis inimesed panid selle nagu nii-öelda puid alla ja aktiveerisid need nii-öelda mustrid minu sees, eks ju, ja need selfid. Ja see kehakaal hakkas siis nagu tõusma vaikselt, et kuskil maal, kui ma olin nagu aktiivne, tegelesin spordiga, siis sai seda nagu kuidagi hoitud seal nagu nii-öelda normaalsuse piires, eks ju. Aga siin nii-öelda keskikka jõudes või varem isegi või. Kooli ajal siis juba hakkasid nagu tarvitama mingit alkoholi ja värki, eks ju, siis see kõik aitas ka nagu seda energeetilist poolt nagu paigast lükata. Siis kõik muud siuksed psüühilised tasakaalutused ja hirmud, mis nagu olid, need nagu soodustasid ka seda kehakaalu kasvu. Siis see toitumine ka nagu ei olnud ju tasakaalukas nii-öelda ja kõik see kokku siis kehakaalu tõus nagu toimus, eks ju, ja siis püüdsin seda kuidagi jälle siis tagasi tõmmata ja tegelesin võib-olla rohkem spordiga, ärisin toitumist ja eriti noorena ma tundsin väga nagu sihukest ebamugavust ja vastikust enda vastu, kui see keha nagu sa nägid seda mingit kõhtu või mingit seal rind kuidagi ei ole nagu nii vormis, nagu ta olema peaks ja siis tundsin ennast seda vastikust, see nagu energia tuli sealt seest ja surus nagu alla, et ma ei ole nagu täisväärtuslik ja normaalne selle pärast. Niimoodi need selfid ja nii-öelda ego aspektid nagu töötavad meie sees, need nii-öelda, võime nimetada ka tumedad jõud, pääsevad meile nagu ligi sellisel kujul ja püüavad meid nagu siis alla nagu suruda, et me nagu tunneks seda negatiivsust ja vastikust iseenda vastu, et läbi selle annaks nagu ära siis seda nagu elujõudu ja energiat nagu nendele programmidele, siis nendele selfidele, kes taga seisavad. Ja muidugi siis selge see, et see, mida ma enda teaduses hoian, eks ju, ja mida ma tunnen ja kogen, selle ma toon ka esile. Aga siis muidugi ma ei teadnud, et see niimoodi töötab, et me ise nagu teeme tegelikult ju, me ise loome põhimõtteliselt selle füüsilise reaalsuse ja oma füüsilise keha, eks ju. Ja minu puhul võttis see ikkagi mitukümmend aastat aega, enne kui ma jõudsin sinnamaale, kus ma sain hakata vaikselt läbi nägema jälle sellest mustrist, nendest uskumustest. Muidugi
ravides ennast terveks erinevatest sõltuvustest, mingitest hirmudest enda psüühikas. Sest noh, neid on olnud, nagu sa näed eelmiste videote põhjal, päris palju ja kõik see on samamoodi minu energiat nagu madaldanud ja siis minu keha on sellisel kuhu reageerinud, kus ta on nagu siis justkui enda kaitseks kuhjanud rasva, et selle kurja ja vastiku maailma eest ennast kuidagimoodi kaitsta, et kompenseerida seda kuidagi. Et nagu see on see, kuidas mina nagu seda olen nagu näinud ja kogenud. Kehakaal siin üks 10 aastat tagasi, kui ma lõpetasin nii-öelda siin kõige selle nii-öelda ettevõtlusega ja selle poolega, oli kuskil 128 kilo. Et kes seda kaalud nii palju või oled olnud kunagi, sa tead, mis see tähendab ja kui raske on olla nagu sellise kehaga, eks ju. Ja siis hakkasid need psüühilised protsessid nagu toimuma, et muutus minu sees ennekõike see vabanemine jällegi mingisugustest sõltuvustest, eks ju, samm-sammu haaval. See nagu andis mulle jõudu energiat rohkem nagu tegeleda iseenda olemisega, enda kehaga, füüsilised harjutused, eks ju, mis siis käiku tulid, eks ju, jällegi toitumine, et aga selleks oli vaja energiat ka, eks ju, kuskilt saada ja see, et ma nagu muutsin oma energeetikat enda sees, mingisugused mustrid ja nii-öelda selfid siis sai ära nagu likvideeritud, energia transmuteeritud, siis hakkas see kehakaal ka nagu taastuma. Et siin 10 aastaga põhimõtteliselt ongi pea, mis see teeb siis? Varsti pea 40 kilo on nagu siis kaduma läinud. Et siin on muidugi väikeste kõikumistega, aga noh, see on niisugune, mis ei ole enam nagu mingit tähtsust täna, kuna suures pildis ma nagu tean ja näen ja mõistan seda, kuidas see kõik töötab ja kui sul on täna mingisugused sellised nii-öelda probleemid siis või tasakaalutused, siis tea, et nendest saab vabaneda, et ja saab terveneda. Lihtsalt tuleb tegeleda jällegi enda psüühikaga, tasakaalustada oma nii-öelda sisemist maailma ja läbi selle tasakaalu loomise tasakaalustub ka meie väline maailm, meie füüsiline keha. Et siit kohalt vist siis nagu sellega lõpetaks ja ega siin pikka juttu polnudki, head tervenemist ja mis seal ikka, südameteni.